Prabu Strejo Bomo Narokosuro, mengapa engkau diam mematung seperti pengecut di sana, di balik rimbunnya hutan? Adikmu Sombo sedang tertawa di atas penderitaanmu, mendekap istrimu dengan penuh kemenangan. Prabu Strejo dengan suara bergetar menahan tangis. Cukup Wilmuna. Sombo adalah adikku sendiri. Aku yang dulu menggendongnya saat ia kecil. Bagaimana mungkin tanganku tega mencabut nyawa yang berasal dari rahim ibu yang sangat menyayangiku, Garuda Wilmuna. Garuda Wilmuna tertawa dengan licik. Wahahaha. Saudara apa? Dia telah meminum darah harga dirimu, Gusti. Lihatlah, jika hari ini kau biarkan mereka hidup, besok seluruh jagat akan mencibirmu. Mereka akan berkata bahwa Prabu Strejo Bomo Narokosuro hanyalah raja tanpa taring yang membiarkan istrinya dicuri oleh adiknya sendiri. Apakah engkau ingin namamu busuk dalam sejarah sebagai raja yang kalah oleh cinta terlarang seorang adiknya? Prabu Strejo berteriak histeris, menyatakan tangannya. Diam! Hatiku sudah cukup panas. Sombo, Agnyanawati, mengapa kalian tega melakukan ini padaku? Garuda Wilmuna semakin mendekat dan berbisik tajam. Sang Prabu, bunuh saja mereka. Gusti, hanya dengan darah mereka, noda di mahkotamu bisa dibasuh bersih. Jangan jadi raja yang lembek, jadilah singa yang menerkam pengkhianat meski itu saudaramu sendiri. Prabu Strejo matanya melotot, suaranya berubah menjadi dalam dan gelap. Wah, benar. Engkau benar, Wilmuna. Persaudaraan ini sudah mati saat Sombo menyentuh Agnyanawati. Aku bukan lagi kakaknya. Aku adalah maut yang akan menyemput mereka, Wilmuna. Tunjukkan jalan menuju persembunyian mereka. Langkah selanjutnya, aku serahkan padamu, Garuda Wilmuna. Baiklah, ayo Prabu Strejo Bomo Narokosuro, naiklah ke punggungku. Aku akan mengantarkanmu ke tempat Sombo. Baiklah. Oh, Dewi Agnyanawati, Kakang. Waktu inilah yang aku nanti-nantikan, Dewi. Injih, Kakang Sombo. Aku sudah bertahun-tahun menantikan waktu seperti ini, Dewi. Injih, Kakang. Akhirnya kita bisa ketemu kembali, berjumpa kembali di sini berkat bantuan dari Kakang Bomo. Sombo. Itu seperti suara Kakang Bomo. Sepertinya begitu. Aku tak sembunyi ya? Boleh Kakang sembunyi di belakang tirai itu. Oh iya, aku akan sembunyi di belakang tirai. Nah, ini tirainya tak pasang di sini. Aku akan sembunyi di belakang tirai. Waduh, kok ketutupan, Dewi? Di sana ada lubang, Kakang, bisa dibuka. Oh iya, aku akan melihat dari belakang tirai.
Agnyanawati. Sombo, Agnyanawati. Kalian ada di sini? Injih Kakang Bomo. Wah. Agnyanawati. Injih Kakang. Apakah benar di sini ada Sombo? Tidak ada Kakang. Lah, tapi di belakangmu itu kok ada tirai yang besar. Ini tadi aku habis jemur tirai Kakang. Jadi tak pasang di sini biar kelihatan mewah. Aku kok nggak percaya. Coba saya lihat. Tunggu Kakang, hentikan. Aku kok semakin curiga. Kenapa saya tidak boleh menyentuhnya? Tirainya tadi habis di kencingin kucing Kakang. Wah, gak apa-apa. Aku akan ngecek dulu. Walaupun dikencingin kucing wis biasa, aku sudah biasa memelihara kucing. Aku ini pecinta kucing, pecinta hewan. Waduh. Wah, nah ini apa ini? Ini kayak orang ini. Wah, Sombo. Sombo. Ternyata kau ada di sini, Sombo. Waduh Kakang. Aku bisa jelaskan Kang. Sudah, jangan kau jelaskan lagi. Sini kau Sombo. Injih Kakang Mas, pripun? Ternyata sudah kelihatan kalian berdua bermain serong di belakangku. Tapi Kakang, aku sebenarnya tidak bisa menahan rasa cinta ini kepada Kakang Mbok Dewi Agnyanawati, Kakang. Stijo. Dengan suara bergetar, namun pecah oleh tangis. Sombo, lihatlah wajahku Sombo. Aku dulu yang menyuapimu saat engkau lapar. Aku yang menjagamu saat engkau jatuh. Tapi hari ini kau mencuri satu-satunya cahaya dalam hidupku Sombo. Mengapa? Mengapa Sombo? Mengapa kau harus engkau yang melakukannya? Sabjen Sombo dengan suara yang merintih bersujud di kaki Stijo. Mohon maaf Kakang Bomo, mohon maaf. Aku tidak bermaksud Kakang. Wah, minggir. Tidak usah seperti itu. Kemarahanku sudah memuncak. Aku tidak bermaksud Kakang. Kakang Prabu, bunuhlah aku. Aku tidak akan melawan. Lidahku tak mampu membela diri. Karena cinta ini memang kutukan bagi kita, Kakang. Namun, tolong jangan sakiti Agnyanawati. Biarkan aku saja yang menanggung semua amarahmu, Kakang. Dewi Agnyanawati menjerit, memeluk kaki Stijo. Kakang, cukup Kakang. Gusti Prabu, cukup. Cukup Gusti Prabu. Gusti Prabu Bomo, cukup. Akulah yang berdosa, Kakang. Akulah yang meminta jalan ini. Jika tanganmu harus bersimbah darah, biarlah darahku yang pertama mengalir. Biarkan adikmu mati karena kesalahanku, Kakang. Stijo pun memejamkan mata, menghunus senjata. Cukup.
penyesalan kalian tidak akan bisa mengembalikan kehormatanku yang sudah kalian injak-injak, Sombo.